Hello everyone, welcome back to my channel. Today I will check clean and show you about the following mini cars here. So now let's check and clean with me one by one. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងធ្វើការលាងក៏ដូចជា check ឡានបាទម្ដងមួយ Red police car, everybody red police car, very nice. Next one, red Spider-Man, បាទមនុស្សពីងពណ៌ក្រហម red Spider-Man. How about this one? Mini excavator, everybody, mini excavator, very nice. White supercar, white supercar, white supercar. បាទឡានពណ៌ស White police car, បាទឡានប៉ូលីសពណ៌ស Monster truck, បាទ Monster truck ប្រភេទឡានចម្លែកអ្នកនរគ្នាបាទ Monster truck. Red car, off-road car, everybody, red off-road car, very nice. Green racing car, cute racing car, បាទឡានប្រណាំង cute អ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ mini racing car. Next one, mini airplane, everybody, this is a mini airplane. បាទនេះគឺជាប្រភេទយន្តហោះតូច cute green airplane. Next one, បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺជាប្រភេទម៉ូតូធំពណ៌ក្រហម Red super motorbike, red super motorbike, everybody, red super motorbike. Red Iron Man, red Iron Man. Next one, yellow excavator, mini excavator, everybody, do you know this one? Okay, let's move to another interesting vehicle. Supercar, yellow supercar, number 58. Very nice, very expensive. Next one, super motorbike, yellow color. ឥឡូវយើងបាទមើលបន្តទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាយើងបាទធ្វើការបាទនេះគឺជាប្រភេទឡានគៀដីបាទប្រភេទឡានគៀដីអ្នកទាំងអស់គ្នានេះជាប្រភេទឡានបាទគៀដីឬក៏ប្រភេទឡានបាទអញ្ចេះគឺឡានគៀដីណាអ្នកទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែតាមពិតទៅវាមានកញ្ចាប់ខាងលើទៀតឡានហ្នឹងគេប្រើសម្រាប់ចាប់ឈើចាប់អីជាដើមនេះគឺជាប្រភេទឡានគៀដីអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទYellow cement mixer truck, yellow cement mixer truck. ឡានក្លុកស៊ីម៉ងអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទឡានក្លុកស៊ីម៉ងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើសិនជាចូលចិត្តវីដេអូមួយនេះសូមជួយចុច subscribe ដែរបង Okay everybody, if you like this video, please let me know by comment, like and especially click the subscribe button. So now thank you for watching. See you next time. Goodbye. Good luck. Okay, goodbye. See you next time.